Ҳтәылаҿы рацәак зхымҵуа аспорт хкы иахьа қәҿиарала аус аура иаҿуп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо атаитәи абокс рҽазыҟарҵоит 400-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа ҿарацәа. Дара иахьа аҳәаанырцә иалкаау аиндаҭларақәа рҿы ҟазарыла иқәгылоит. Аԥсны атаитәи абокс афедерациа иахәҭоу аҽазыҟаҵарақәа реиҿкааразы иманшәалоу азал рымамызт, аԥшра мацара угәы ахнаршәон ари аспорт хкы агәыбылра акразы. Аха аҳәынҭқарра ацхыраарала зегь аҭыԥ ахь инеит. Азал иаанахәоит аспорт хаҿра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭааит уи ахаҿра ԥшӡа блала абаразы. Большое спасибо за такой прекрасный зал. Администрацию города Сухума хочу поблагодарить. Тимур Михайлович, спасибо вам большое. Ребята с Горстроя, Астамур, вам большое спасибо. Всё вовремя сделали. Ребята очень рады, очень довольны. На сегодняшний день, в данный момент у нас находятся ребята из Московской области, Серпухова и с Подольска. Приехали к нам на учебно-тренировочные сборы. Первый этап работы мы тут уже провели, остаётся нам там делать второй зал, душевые, раздевалки. Сегодня вот такие вот условия у спортсменов есть для того, чтобы они сборы и так далее. Отлично. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аус аизырҳара ихәыӡаны ҳнапы алаҳкроуп, хымԥада, алҵшәа, алҵшәас ииуа убриоуп, ҳҿар ргәабзиара азҵареи, ҳара Аԥсны анҭыҵ ҳцәырзго аспортсмен азыҟаҵара аганахьалагьы уигьы даара хәарҭа бзианы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Атаитәи абокс афедерациа аус ауеит 2016 шықәса раахыс, хәҩык инреиҳаны аспорт азҟаза ҳәа ахьӡқәа роухьеит. Шьҭарнахыс азал иалнаршало рацәоуп. Арҭ амшқәа рзы Москвеи Москватәи аобласт рҟынтәи Аҟәа иаҭааны иҟоуп 150-ҩык таитәи абокс азы аспортсменцәа. Дара аҭыԥан имҩаԥыргоит аҵаратә ҽазыҟаҵаратә курсқәа. Таитәи абокс азы Гьаргь аиааирагаҩ изку атурнир рхы аладырхәраны иҟоуп. У меня папа боксом занимался, перешло от него. Хорошо работаю в скруте. Да, выигрывала. Что ты выигрывала? На соревнованиях в Новокосино второе место. Меня зовут Тигран, приехал я из города Серпухов. Я занимаюсь 3 года, у меня успехи, я уже стал чемпионом России по К1 и призёр Евразии. Второе место. Атаитәи абокс афедерациа шьҭарнахыс иаҳагьы ргәы ацԥыҳәаны ахәыҷқәа азыҟарҵалоит. Ахәыҷқәа ракәзар, даргьы есымшааира аринг ахь иқәларц рҭаххалашт. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алиас Амиҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.